Kwezi uangalizi watukufu wa hii Mwongozo FM tosa na salamu rehma na amani na zimwendeleni haini mahali kaundu mjihunrao hamande hili kao ngamonao leo maravili raparisa mzazi baraka avuka wa hatu mzazi maliza ikawa honji na hanyinga mumjuao usiku wa leo rimwaswili hahujari mhoji mbavi hazila hazi kawaida zahe za husu hazi za uhukumu enge yinu de maana ramwaswili richeri muzise masuala miongoni mwa masuala kwa kumorongwa juzi sao haizo na mkewe nji mpartage ya video yinu ngamjohenda na udécouvre mlondo mjoko jamjue e madame maliza oyindobi oyimru ndini engutsa ho ndini iyo ndo bishatsonga rawasuli obahano bano haizo watukufu hamade heli kao rizamba ukangasibadzima nda sina madame maliza ikao honjini hanyunga mumjuao madame maliza ikao ye avocate oharuma ibaro ya moroni bal wajau ye avocate oharuma ibaro ya Paris inu Marseille samahani haruma ibaro ya Marseille wala rengi kapitali Paris ngir tsoro ya haruma ibaro ya Marseille haizo indi manara mwasilu banu rijeri muzise shakar tujari njeza eza Paris au za Marseille shangari njao eza Komori yani rimjue eze fikra zahe ne Komori ya hahikao yeu yanza haku madame Maliza assalamu alaikum. Alaikum salam, shukran. Naam. Hamwando rujanza rijue madame Maliza uyimru ndini hazolani ndobi hangu handa hubi wa Komoro hujue hamwando Yewa maraba meji amfikirikana zono wazinu sarisitekeleza tuanda inira unana banu shabese habeshelea bon meupara Maliza Susaid mzangu madame Ralia mjua wao akaparoka d'ailleurs directrice RTC mzee wangu Dr. Yusuf Said ko haparoka meran saweni haka député haka vice-président à l'Assemblée haparoka ministre haka fonctionnaire international donc wandumu inditena ngwa mtu wao yimtsitsaho mjini dahu mzangu mikoni alafu si lelo tena ni Abdulwahab president Abdulwahab kule unga mtu wao havutiwa batonye nimeniban marhaba mtukufu huzonesa yabo kawe mrukao huanguha vahano mzazahu yani mrukodeo do wenye wandisazi hazi za journalist Komori waja utizo huzonesa kamze waho mruko hazu ya noza urumishia mrumishi wa serikali karana zarelewe sha yija kambaho yani ndiya hulela wajau windi hupuse horma ye hazi ya ufanya hazi harma mahakama ni avokati au ndiya hutio harma hukumu wandro juste d'auto na nukta nzima zangu ka mangone mwa journaliste ndani mamango kadaka journaliste shaha ka milita ka dhamana wa parti ha milita mwa parti ha undana dhamana zinji kwa paruka d'ailleurs directrice de la jeunesse et des sports wakati wa Johari haka directrice de coopération décentralisée tena wakati wa Albaki ngeaja kauka directrice wa RTC wakati wa Sampi haurejei ile swala la Abdulwahab kaunuzi sekaidi atsonga na tsungua ndia ye sharia kweli Abdulwahab di yanenkeza ezinzia za udunge sharia donc wakati na hunde bakia hangu sikawezite nifanye science po haunifanye droit alafu yede akaonekeza kana kairi udunge droit ye magistrat de formation alafu mimi sikawa nzani dunge nzia indwa jina shatujura mwe sharia de maana nakautungua au avoka d'accord marhaba mtukufu karna hurenga wakati ukatango na watu kongwanzo mjifanya hazi ngarinja na swala muhimu rijonza rijue ulo shababi kao ndo waluhunu wananyuho yenga wena kinuka usikungwa jenda wa jenterese na nensi ya Komori ngamaminikana bon hausikitifu ngavumwevu tamaya ngetongezao ngawandu wenji ngwatongo deku na hilantia hatu ama ngavo wasaya shababi waramboa ukana ila jensia hatu waramboa ukana ngavo bese nongozinji radio shinari zifanya mwetsi hatu ekaribuliwa enzia eka mafalani edaula warenge bese sharia hau warenge act sijoruhusu hani mwana mkomori ulohuno
utsayare jamwensi yahe yajuekana ngabo zinzia ngabo zetartibu heli ya wasuli heli ya utanziani rongozi jom ruhusu ya yenshi ya saingie tena nchi yahe ani antujua orenga mfano mwensi ya Ghana president wa Ghana hatanziani sharia shiruhusuo hani mlu ulobonzi ani daila diaspora wajua warejei ya mwensi ya hao wasaidie wafaidishe ila nchi ya hao avunge ambese nge emazamana washindi washenkeze zenjema hizo mbesema udu ngarona uko onji wa he diaspora ilo ya Komori ilo banu ngwa daiwo shawajuhanza samanda indiniu ala samahani watukufu bangu joke zomboza niso danolemewa Joanza rurona mko wenji wa huwa shababi wajuhanza yani wadu voti wa madepite yani wa kena droit yoka wa votiwa wa kena ma representa madepite wa hi diaspora aruma fikra yo ngo yono ngo mhono hau kutuyonga mhono avala tukanza da yore neshelezizikana wakati mzee wangu tufsaidia ka vice president wa assemblée wavoti sharia shiruhusu diaspora wavoti diaspora tena ivotiwa anifasira yabo wa una droit ya ukana madepute ramwa kana warengwa constitution ya wansi wa constitution ya nyumenyi ngajua ukana yo itia deba inji anmoradi amwe constitution hiyo tena iprevoye wakana diaspora wakane madepute amma ngamaminikana ziyezizonzi pia raziona rangu wakati wa sambi ngeje wakati wa ikililu ngeje leo wakati wa zali kabati mndu utsaho diaspora ibuliwa nzia ivoti manangu arangu waokana ngasi wenji huno ikarido voti bese sisi de radio decide si jirio Komori mana wakati wenje kartonga blanche zinafasi kaziti izondrabu kauna kwa tsaha wonje hunde zinafasi anze moyen logistique kaziti izondrabu rejushidari hunde ze tartibu ya uendesa voti obonze heliko haniraia Komori alo bonze yashinde ya voti sha deka emazamana wakubalia shesha yangesho yewe ngo amini generation ikao ngaijoshinda ije samahani bagabungu tsoyu tamisho ngo amini generation ikao ijoshinda ije rengeze to maana Komori kali generation ya zola hono bien sûr hamande heli ikao generation ya bushini yali swali hii yakarengaze to maana Komori ngo amini kaijoshinda ije rengeze to maana jizo kama amini kana uchababi wa leo ngo na elimu wasomo ngwaneze competence wajoshinda eka wakubali watanganya mfikati paro zamba eka wakubali watanganize nia wambekana garanda radio sensi hatu ngamaminikana owandu ngwao ambese raha kwa jajitamka ambese raha kwa javenuha sho wandu ngwao abonge sijoba Mungu watanganihe ritwalie wazima enamna yenda juse ensi hatu mtukufu ngari njo haruma eza uhusu abahainu ngofikirije husuye mahakama ya Komori ngo yaono namna jengo yafikiriwa ndo ngende doshele zakana vanensi hatu inonsi ya ndo uhuru raha karsina mamungo mitsana abonge ngarsi beseamwa temporalité ya eta ngasi shababi yako hauka 75 ohundra 2020 45 ans yo generation nzima bai awonge garfundishi yao amwele swala la usu mahakama ngamwaminikana ikalazimu tishindiri tenziani reformu zinji zijuruhusu rikane mahakama kweli mana ngarona ukana ngabondongozi zinji zitsobira hele lazimu haunga bondongozi nji za kalazimu zisaindilwa antujutwa mfano code de procédure pénale irumishia Komori ataleo inu code de procédure pénale ya 1972 ani rara jamunda uhuru ho kalazimu deja rikane sharia shanumeni shauhuru jori ruhusu wondu wafanya hazi hele lazimu ani iyo example mwaza saya ngarona weta ya mahakama ngarona weta ya heze bureau ze loko ze archive ezo ngozo ntipia kasuto ngesa wondu washindi wafanya hazi hele lazimu
ikalazimu tena wandu waformewa wandu waencadrewa sana ikalazimu wasidoka ingerence kuu ya he pouvoir exécutif amwe pouvoir judiciaire maana ya ingerence hiyo youmenya mahakama abongenga bondongozi njiza kalazimu zilekeziwa shanga mubumuko kana ngasjo huja kamwa benza. Naam. Suala ikawa ngalifana nilo izoneso yabo ngasina gouverneur waheshiswa sha nzwani haonosoka Komori pour l'instant ngo haruma transition ngo amini kalima hilo ngama minikana raha kartina stabilité kartina eta ndaba kartina eta kartina eta me définition ke sharia ya eta kartina eta chaque kartina stabilité hauka mrambua rango 1975 eze constitution za nsiwa wake ya 77 ya liswalihi waja wake ya madabdala 78 ya reforme wa ndani ya vili ya rarota 89 waja wakaujiri asasina ya madabdala waja wake constitution ya Johari après wake constitution ya taki waja wake sécession wakaze problème waja constitution ya azalia 2001 ireforme wa nisambi en 2009 ireje ibadiliwa totalement ni azali 2018 abonge zinongozo nzipanga zonesa kana rakartina stabilité minga maminikana isharia shinu shamba kanga shurumishao si sharia shakala mu balensi hatu ngaminikana yote de joruhusu stabilité amunsi hatu ikalazimu mwandu watu aliye sharia shakweli sha e problem ti de sharia basi e problem ti na do wandu uaplike urumie sharia besho urenge sharia shilo shema e kakutino wandu ya uaplike yende sehela lazimu abuke tina tamana donc ikalazimu ndo watu aliye enamna marehemu president wa Ghana kwa fariki nyumeni bano adoamba kana na ritualie sharia shijoka shema heliko baishe shetwani ngutanje waharibanu kana shidashimenye basi de namna takalazimu watu refikiri guzono sondo yabo ngarjoka haini daula ya haja yofanya sharia shahao yani upaliokaya nganura afanye referendum sharia isho shinjienziane sayuyo na hunu ngarona uzensinyirwa china haini sharia kao sho woshifanya sha ufanya ukasharia shinu kashu favorize wala mrikao ya shitamani sha favorize wala yani yoto ali sharia sha mrujo suala hamanizo yani yekomori emavamana komori kwa doro hayo wanabonze haubanu inu egoismo no irumiao ashe bana tidi bazeka bana zenogoze nkazazi hundra siasichi gabonsi Afrika kungazi rambu wao waende wabadili sharia namna ya uruhusu president ya rejeaji presente wakati kwa wale constitution madonike de kaubulia wareje waji represente kadu ya raru mifano yongyo inji abonge tutindogoza rundu siasichi sha nisina kambe saila ikala temrushin kese ezenjema gabonsi rijua ukana demokrasi namna ratumbaika ngendao helia ladimu mfano saila ya Ghana mwajujo vumbwa tena Tanzania ngabondo baka ngabo balbala Tanzania quand même ngabo stabilité amwezi nti hizo ngama minikana d'ailleurs stabilité ngizo amwezi nti za Kiingereza rahane zenti warongo wa kizungu ye solution hindi ranu ngarambao ka vani bidi zendongoze ndendo yewe en tant que jeune ngarombo kama udi kiro interesse na politiki ikahwende namna jorushinde mti system ya jorushindo i respecte wa a long terme aneza ndani nzo ndo kubaliana maana karem kumoramba kana nduka jula mwa ndulo ashiri d'accord izandani kala mtu kubaliana kama kubaliana mje ikalazimu deja wake bese mouvement citoyen wake mchiliza wake wandu watanganihe waoneka banu kweli zirongo ça va pas darkensi ritualie lione namna ya ubadilizo ngozima maana mtu mzima aye cheti doje kwa badili nungo wala nati fikirika banu ngoje ko huja l'homme le providentiel yaje ya badili nsi yatu kabati mtu je badili katinesi ikalazimu ndo deja ndo kubaliana abo bese ikalazimu wake sensibilisation wake surtout et jeunesse surtout shabab
wandisi utwalia wandisi onana vandu yote wandisa mna petit group yote kwa wandu watano wajaka 10 wajaka shihwi wenjeza wandu watwalie wafikire enamna ria johanza ensi hatu ikaye amama mitano amama 20 amama mungo mitano ensi hatu ngatsawi keje amwe suala la ekonomi ensi hatu ngatsawi keje amwe suala la institution ensi hatu ngatsawi keje mandongo za education santé amfikana beseka lazima jeunesse pourquoi pas wafanyeze asisi za hao ngajua kana wanazioni ngo wenji wasoma agronomy wasoma santé wasoma droit ishi wazio Henry onjiliani wambekana ngartolia wazima inamna tsawensi yatu kemaudu homunjiliano yani ndo andunjiliana ndo akensi watwalie haudo onjiliana wawane ne system iliyo ili wani waonese ye presence yao vano ikalazim deja onjiliani watwalie isursa hao ndani izabili tudoka wandu bekana ngardara wane na wandu fulani hawandu fulani no ikalazimu tutalie enamna rujuka wuja jeri tsanganye sonti pia ani atamrende ya conveke ola mrukunge kinyume nasi katufikira mande asi enamna tena rujuka ndera watare tsanganye manasi wa komori sonti pia kana ushinera bekana ngarwa hao enyumba ya komori navo ngari manao navo kartushirizana ikalazimu mafalani ama lusuala jem ikalazimu izandani ransom bakana deshisi washanguranzi lazima ransom bakana mimgazi ja hami mzwani hami maora mimwali kala zimu deja ritualie kama mimkomori enamna jesi wa komori tuliko ushinda ritangania sunsipi lede swala lo muhimu leo yewe antaki shababi uparo esseye zenongozo uzifanya hau zongozo amba bahayinu hili umarwe conscience andormi zo gama baba bese wandu wala muhe kama milikana nsia miche kitowe namna hii bese hani mru shubania hengu fikiri shaka tusubutia paramwanyanya wandu Tanganyika bese wakati uja gawa shababi wa Moroni kwa mfikamba jua watawaka wende kandida mwezi election legislative waka watu wa dayores longai wakambakana wakati uja avonge sijohanzani warande umaje ambekana ngo buna haki wakati uja ngabo movement uzijuhaza tsahana mashababi movement ambao mabeja mfikiri wa mashababi ikaongwa tsahau heni shababi mkomori yani wafanya made de selection ya humpira yani wajuse ye komori wajau ngabo movement ya daula ya haki yanza wasisi ya zalibonzi wewe hujo conseil ngo ndini horma usuze ngo hizo na ujomba kananga ma opposition ya udone conseil parti fulani au parti fulani non par contre amtsaonambe ezenongo souvent communauté internationale au corrigime wanasikala wamba kana andre communauté internationale ije ijitamke yambe jao isise jao communauté internationale warambia Henry recado walo Nations Unies recado zentiro joka wonzani watu karibu nasi bakana vanunga msongoja murambia kana kapsahao azalini lao ivanu proposition ya hanyu Henry d'accord side namna hii kala dhimu wondu watwalie ezendongozo ntipia shatudoka vanu yede heli ya siasa yede heli yansi unu Faransa wonoga tungomba kana walimeona Macron kwa tungomba kana ngatsawo Macron yalawe ngaondo bakana Macron ngabo violence policière ngabo jao ruoneze manifestations des gilets jaunes na jao yede heli ya politiki yede heli iskoka mwantsizinji donc toujours votoka wandu wabekana kartuji bwana zenongozini avonge ika ngwaminio ikalazi mtena wareje watwali après vanu mafalani mwambakana kamtuanza yezini ye proposition constructive ijori ruhusu rishinde rende tena hosoni Henry basi dile jawabu koni communauté internationale yewe antake mkomori amfikiruka communauté internationale ngai zisamu wana mkomori yewe mwana mkomori position proposition ya holoni Henry minga mwaminikana ngamina usikitifu sha ze assise ilai kafikira njema chaque ja apliquer namna ya kalazi
Africana et mouvement le M11 wakane fikire njema sha elas kati aplikiwa ila lazima mwana wandu wakana mbwiri donc zendo zibira hadharuba namna ko kada shidara tangana wa kumoronzi pia ani ila rendez-vous manqué. D'accord. Du coup, je pense que ikalazimu wandu wandia ma conférence nationale et de tangana wandu zunti pia re diaspora re ma étudiant wala mwezinti balina bali re madhamana wandu wonti pia re wa maore re wanzuani re wa mwali wonti pia shakana tamba kana ngarfanyao conciliation nationale hangarfanya conférence nationale ou assise nationale unrekana ngabo wandu watuja watangania rafikiri wazi ngabo suala tali no ikao limtezeni sheri ni wandu mfanywa za mahakama yani mbumhu wa daula ujulwa hili zina la Belu directeur de cabinet hande haone sokaya warifungu riwafungu afikiru kwa hilo kalima hilo ani serikali ile rifungu rijanga rifungu wajau ministre wajau de l'économie haone sokaya kaone sa journaliste ka wefungwa milu lingo hufungua iyo ohanyinyi atanki wandu wahe mahakama mjisante wandu ndini hoshia wandu wa madhamana serikali wa mema kalima madai nkamina usikitifu zenongo directeur de cabinet Belu Yahamba hauka silinai kalazimu wandu hani mdastehe mwanana keja kalazimu mnabekana wandu yajifanyie justice ikalazimu eze pouvoir ra exécutif ra judiciaire zike sépare keja kalazimu kana hani mdu yadoeseye influencer et pouvoir judiciaire tant que Kardashinda raelewa kana eze pouvoir bilizinu keja kalazimu zido tsanganiha avonga jodo njia mwa conflit d'intérêt ngajodo roria e sharia na bukare roria e sharia kabatina mnayo uka maendeleo ya nchi ye makalima wayo badamu yeshia ngayo yokanini mfanya madamano wali ndeside mu kazilati haki wala sera wadezilwati tisambi sinde yezi ya sambi shwa dezilwandasi yani njojwa ufanya movement mali wanaweza ndongo pia solution tusoka hani sama madamano ya mwamini kana ekae madamano doshindai ye permette wado unde ha solution hani saya abonge majirije no de ka obtene gende cause rango hale hunu Faransa amfikir kana ikala de mu bese wandu wafanye appel à l'extérieur gamjelezo vala risigne ele katiba la husu et charte africaine des droits de l'homme et des peuples sharia isho kweli risigne ile katiba shaka jalicha nziani ikalazimu tena uwafanishe katiba lindwa jina ijuruhusu hani raia uestime kana ezi haki zahe ze wajiri dhulma gujujua usizise ikura afrikani hiyo wakati huo hani utuhumu ngejolawa manara ende bonze rende ritsaha msaanda juridique iliko wahunre decision ijoshinda sikane tuhumu la kabanu inu influencewa niezi ha opposition abonge yunzia besezi njanga kaboza sana za saya sha yo besefikira tena ya utanziani namna ya uise ya ulekeza sharia mahakama ne relation ya maraia ni mahakama jukuma kalima mada ya tekelezwa ni mavamana wa daula yamriabidia replique harma en tant que wandu wa mahakama wandu abidia replique wandu ani waone sotungu kasamba bo ministry kavanuku ukaurdea sisi chakuja kauda sango wala kuja kauda azali afrikana hane mronge zamana ayo vano ndizona besa ila mkana ujaula mrulo hashiri nunge zamana awonge wambao ngwajuazo wambao warongoziwa wajuazo warongoziwa d'accord hasuala la saye kao ngalendo no fana nayo aurambe ngaroha harmai masuala yan baishe ngartoka ngayo menji shangarujo skwasa ya mtukufu ngasina
mwananyanyi arambe mwananyanyi surtout confrère wao avocat ikawende Komori usiku juzi miongoni mwa zinongo ikao hashoki wa Komori haone sokaya Mayotte n'appartient pas aux Comoriens. Mayotte n'est pas comorien. Kalima Mandilo en tant que madame Komori avocat ya skuti alamba wengo ngurajiseje. Juste chez les Zana Kabala ngabo résolution sinjezo Nations Unies yambakana maore ila ya Komori. Afrikana droit international ikobalika maore ila ya Komori. Ikaramba kisharia. Ngado kana administrativement leo ngado kana Mayotte ndio administrer ni Mfaransa. Kisharia Afrika wasi ujibu. Abanguju weze fikira za hangu. Naam. Yani humwelezo kai ya Komori shai administrwa ni Mfaransa. Ya administrwa ni Mfaransa leo shai droit international ikubalika maore ila ya Komori. Yakasija ufanya hamu en tant que mwana Mkomori she mwana Mkomori wabaha nge avocat au barreau de Paris ya tekeza makalima mada yani kutsona kayonda ila colonisation nouveau ani kana hani mrunge na droit et liberté d'expression ya he hani mrunge na droit ya ufikiri izo yanzao wano kejaka lazimu kabano sunsi perzo ka oblige hani mbrato fikiri je nam je monanya hani mrunge nezi fikira zahe ngasina droit ya udebate ngasina droit ya uechange ambese wakati huo ngadio shindari reconstruire ndongo za saa za numeni ekangondo wanjia mwa débat chene ke constructif ne ke respectueux yo dépenser ya hahe gamu respecte dépenser ya hangu gamu nguba he ya respecte donc kabati mushkili suala la mwisho ilinjo jwa hurati ufanyiza zaho wa Komori haswatan wenji ni hao ngwafikiro ka Komori ka inoporo ka harma development raili ngona relation na Mfaransa ikaw harengeye maore ngu habakine maore yani kwatu wona namna ikaw Mfaransa hajo usaidia Komori ikiharma development wewe suala malilo ngoli amini au ngoli remo ngamfikiri kana ikala zimwa bahari nja mwa discours actif shati discours passif anirisi doka mwala wa makabala mndu yatsonga rutsendela usoni mndu fulani haujao kalati mwondo dingosi waringe hani mndu yaringe zomena zai hani mndu yaringe responsabilité zai donc ngavonsi kweli wazia ze relations diplomatiques zao daone Mfaransa washinde wa dekoli deka ya Rwanda abahadi waja warejea mweze relations diplomatiques rajera wana président Macron yakausutene madame Louise yakauka secrétaire général au OIF yotiburi donc avongeone sao kananga warengea nziendwa jina washinda wa wasuli wakautsaha watungua wende warenge lugha ya Kiingereza waitendeza wabaha ngwarumiao lugha ngwarumiao ze taratibu za Kiingereza yo de fikira ya hao sisi derakala zimwabaha ritualie ibano ngadoshinda riendeseze nongo helela zimu ritsungue bisiluha indwa jina ritsungue tartibu au sharia zindwa jina maneza kweli banatale ngaru yao sharia sha kizungu donc zonoko zunsipe kala zimu ndo twaliendo chakija kala zimu itoka slogan basi kana anarzie ze relation Faransa ngasina relation zilo étroit sine Faransa awonge kija kala zimu ndo so décider jao unilatéralement chana nongo ndo kala zimu twali kabano garde coopération à moi ndongo fulani ngarzia ndongo fulani yengardu ngao pourquoi pas ligarabu ngarjia ndongo za kiarabu voilà zondongo kalati mondu wakansi watu alijet ndongo kalati mkana watu décider jao yengo amini ingérence politique ya Faransa au sein armo politique ya Komori oui amina kutu amina il y a incontestable d'accord afika yo kabati débat ngari rambula nao ngarduo kana bien évidemment toujours ça bon yo en même temps c'est le sens logique de l'histoire c'est chez les Avala on m'a donné kabana on est indépendant que depuis 45 ans c'est très peu à l'échelle d'un état donc yo tinongo za mruya Shanghai afrikana abaha sidera kalazi muritualie namna rojuka ushinda riro hamwe emprisio watina nimani mana wondojo juo continue odo coopere odo fanya hazi wazima mfikana d'ailleurs ngio essentiel ondo fanya hazi wazima
Shahanimru yashinde ya respecte emwanyana Faransa respecte wa Komoro respecte Faransa ondojo namna ondojo kwa dungani. Naam. Suala na kanalidiwa zangu tunsamini ndo husu ye hospitali ya Bambo la Mtanga. Hospitali ya Bambo la Mtanga yiwahwa ni sambi kati ya kapresida hawashia wa Komoro. En fait yo hospitali ya Shikomoro. Shawa ima waja yezi waja wakadami za kartujua ngwamba wika hospitali tsamilo anokwa juhambo kaimia sambi hau suala mandilo wakati rujua kanga sina hospitali ilo njema ya bidia ikenge ifanyo hazi sha irantiwa wabula wanga vafanyo hospitali angarjuka ulinda 2030 ho ngeje itamilo suala mandilo ani ize sabotage etatike amanda zino wengo zifikirije na mnanzi mtita mandola mtujua sibabu za kweli sibabu ya tsonga ile hospitali hiyo itso fonctionne shantake mwana Komoro. Bien sûr kanga sina seketifu kama ngabo jumba joshi ndali ruhusu li soigner maranye wa Komoro katsuru mishiha avungisha msujua vaneza kweli zibanza bari kala temuri swala ilo uziswami swa santé kado mishiha ko c'est dommage shantake mwana Komori yani wengo tsahusibabu indeni tena kati do tsokaya bon na rengezo bozili yo beshende zilo moroni razvehe hulari rijomete en place kana mtujue sababu est-ce que vanunga bo problème ya ressources humaines mkinishia kama madoktori bese kwa kwati est-ce que nous problème ya matériel wapuza matériel avonge na mwamberzitsaho est-ce que donc mtujue vanu endongo sibabu ya kweli ya tsonga ile hospitali ni tsohenda shekala zimu ni manabakana ni mauzise ministre de la santé yatekeleze izabarindri ile hospitali ni tsohenda yareleze ikaze nuktoa mafana hizi nuktoa bilinda rona zivumba zino problem dizo wakati urito aliena mna mananga mwaminikana unu Faransa ngasina wana wako reka Faransa reka Canada reka Senegal reka Morocco wana wakomori wasoma wajukata yaru waje wafaidishe nchi yao amela hospitali hiyo pourquoi pas donc demana bakana na madema uzise ministre de la santé jeleze naam nanga swala wakali waza kwali huwesa ile de la baro sha oui samahani fukufu qu'est-ce qui se passe au barreau de Moroni? C'est la dernière question, c'est voilà, ça? Oui, question. D'accord, ok. Bon, hadisi kama miyonde. Cha juste voilà, utiliza kabala voka election ya bâtonnier. Halafu election hiyo ikalazimi fadishira mwezi wa Avril. Ama murabwa kabaka pandemi waka krizi ya covid donc bâtonnier mzimba hatsaha iropusewa. Donc ngabo makonfrere wa huzisa juridiction kabanu vanemanda emruoi isayihisa ikala dimuri fanye election bakana bon on ko rusa ta mois de décembre fanishe election donc riparo rendera vote rendera hondo kana waka liste mbili zatekeleziwa okay liste ya confrere wa hatu maître Taj waka liste ya confrere wa hatu maître Abdulwahab donc maître Mzimba en tant que bâtonnier, les conseils de l'ordre doivent constituer en liste bilis. Et liste ya maître Taj, il rejetait les bâtonniers, les conseils de l'ordre, ils avaient rien rejeté. Ils rejetait à Ndongombili. Ils ont dernier en bakana et lettres de candidature et dossiers de candidature. Il fallait à l'attention des avocats et avocates. Avant monsieur le bâtonnier, on est sakana, c'est des noms naïfs, c'est ma avocat. Ngileo ikango fanya roquette hosoni mwa tribunal administratif yoti sawa ikango fanya roquette hosoni mwa tribunal d'instance donc yode ndungo andani de recevabilité ya he demande donc haonesakana bo mndo habewa ekaka dafanya roquette à l'attention et la commission électorale yansiwa sous couvert du bâtonnier de swala la ndani swala la vili haonesakana ekofre watu maître Taj habeha liste ya ndani il y a 12 conseillers. À Redje, il y a liste il y a 9 conseillers. Nakisharia, au lieu de Garci, à peu près, je crois, de mémoire, 56 avocats, donc peut-être 4 ou 3 stagiaires. On est sakane et kaladimo, j'ai voté 12 conseillers. Les listes à ville, il y a déposé 9 conseillers à wo, voilà ma conseiller Watsahao, Kwaja Timu. Donc, il nous motive à ville, il y a rejeté liste. Donc, il y a des namna, monsieur le bâtonnier, maître Mzimba,
yajitekeleza yakaweleza zabari ya rejete ila liste waje liste ya Maître Abdulwahab abakana inde le recevable bakufrana makana Maître Abdulwahab katina 3 ans d'ancienneté ya har kisharia ikalazimu kana mru yakane 3 ans d'ancienneté Maître mzima ajeleza makana 3 ans d'ancienneté hiyo concernant wanu mavoka mbwa stagiaire on essaie ça bakana ngabo mavoka na mavoka stagiaire Maître Abdulwahab witi avocat stagiaire maintenant il y a comme magistrat pendant presque 30 ans yo dia ka permette yaje yake avocat mavocat stagiaire d'ailleurs ko sina droit vote dinamna ko ya vote na ko sina droit ya votiwa donc ikalazimu ndu wasome sharia wafanya interpretation ya loi waelewe nukto hiyo nukabakana abonge mimi sikubali candidature ya Maître Abdulwahab mnaka mjomba kana magistrat de plus de 30 ans kayabo katina maturité hakatina faculté hakatu reconnaissewa et ancienneté yahe ya jujuka candidat donc hakubali liste ya Maître Abdulwahab wala wanyanyasi waja wajuse urne kwa kaanza eze voti zifanyiwa monsieur le bâtonnier bakana abunga rafanya vote par acclamation ko liste ndio nzima zondo gos comme kinishia je te mfano et comme de Québec au Canada député ata premier ministre yo vote par acclamation et kai liste ndio nzima acclamation dai acclamation ça veut dire que on doit applaudir ou on doit kubaliana jeliko zo riunda kama association riunda kana et candidat ndio nzima on doit faire vote par acclamation donc we urne ka yajusiwa les conditions za tuka suffisamment calme on dit c'est vote par acclamation donc zo deze habar mimi sikitifu hangu donc kana bana ngo mandazino ikalazimu kana rende sisi en famille en tant qu'avocat rende régler problème yi hau hani avocat westime kana ezenongozi virinai wakati hiyo yofanya recours mane sharia shimruhusu ngabo 10 jours ya ufanya recours donc zo dinamna rakalazimu sisi mavokari onese exemple tambe kana mimi si d'accord liste yangu irojetewa hau mimi si d'accord liste ule kubaliwa okay karti d'accord abo wakati huo garendao sonimwe mahakama rende rafanye recours kwa sharia shiruhusu garsina 10 jours rende ra déposer recours ambati de namna hiyo wakati hiyo et juge yaji ya statut yedekela namna kizwa maana rakalazimu sisi rifanize ndongo sheti de helize ndongo za jiri wondu wende amweze réseaux sociaux la hamba ula vuru la jau ngamwamini gamina usikitifu alisi maana kizwa maana tide heli rakalazimu rifani ikalazimu rifanize ndongo kisharia rambakana on se fait pas justice soi-même et kama estime kana ngeleze aboyo haki yahe sha wakati wone detekeleze se haki zahe shano watifanishihe bone yo hao madharau hao mivurano maana yonge onesao uso mwema demana bakana dommage jukasitsawa e kama ndo conteste yo légitime shana wando wa conteste amwezinzia za kisharia za ladhimu non wewe kuturenga parti samahani en tant que journaliste nous c'est swala hilo kuturenga parti yokawo yimze waho ndemana uleleza winamna ino kanga mjoka ikatidetita metretaji amina kino katidele joneleza njoneleza namna yake ha de toute manière avocat yo plaider en un sens ou un autre cha bese de chez ezajiri yabo après Henry et assemblée générale yisa le bâtonnier sortant a clos la séance et m'avocat wenchi winsao le conseil de l'ordre winsao wala wanyanyasi wareje wamba wabu assemblée générale ya sai et assemblée générale ya sai yo ibulwa nindo koyo ikalazimu e bâtonnier le conseil de l'ordre wabuwe et assemblée générale yo ye ordre du jour les convocations zere wando ko sisi mimi si vai procuration yangu ni vote konga mina droit vote shami minja convoquer ya bonjo jomba kana assemblée générale ya bili yo idungu nzia halali wakati konga miavokanga mina droit convoquer anja convoquer donc keja convoquewa wa kalazimo yendese kwa je yendesa ide mana bakana ngamina sikitifu alisi manake jakalati mroje fanye justice ikalati mwandu wende watekeleze amweze nzia normal ze voies normales donc zino de cela zakazajiri une citoyenneté économique le président de l'assemblée ya baye séance
Rujo kana député Sidi hende harji habwe séance hamba et loi sur la citoyenneté économique a été votée. Donc yezi la jana ritsomba kana kazirendo azivirinai ala forra jenga fanoti la wizo. Donc c'est vraiment dommage. Yewewe baada zolungu kauzi husu ni wandu wa mahakama hujuanza ye umrindinindo ya renge yankulie ye doseini hilisi jo henda temtia ni nkudi ni mavoka mdore mano ka hokanga mjua ka huengo zambo bana bahe ni ushanga mjokanga bandu kongwa tu uja wahuremezo wahambi ukawoyi hakahambazino parce que mbabahe de avoto wa baron Jokirijwe à ce faveur-là. De toute manière, moi je parle juridiquement. Non. Voilà. Avant toi, Bakana, un tel ou un tel. Je parle juridiquement. Oui. C'est des arguments. Des namna, maître Mzimbazi Tekeleza, et des namna, Naziri Zabanu, Léo. Je parle juridiquement. Donc, c'est ça, le débat est normal. À partir du moment où il se fait de manière respectueuse. Voilà. Donc, il y a des arguments, des namna. Et partir à ça, les arguments, c'est normal, tant que ça se fait respectueusement. Nangamu bomungu maudu rejeri tsangania son tipia, quelle que soit les décisions idio ou la wana par la suite, chacun la de mwondwa hansidingoni mivurano, mwondwa tanganihe, wawahe, ele trumbala hatu, heli eladim. Inshallah. Marhaba angalizo watukufu wa Mongoze FM habando rikazo kifu mpango wa hatu ikaurika bazimanda sina metro maliza ikaunga mumjwa wenjini hanyu mwana mkomori ikao yehanza wa komori yehanza nsi ya komoro hamfano haroha ranzi Marseille hende hajanzi haruma yebaro ya moroni eka itoka ngabunduro na mahakama yuho moroni shangu jojua umtaha metro maliza fikiruka abu haonesa ulaungwana wahe no komori wahahe ukaya yensi yahe nguyanzo leo nana maudunga minakinuka ngujo paro yanza pourquoi pas présidente inshallah. Suala la mwisho potofu. Naam. Suala kalima la mwisho ili tujoba mpango mwezi nokuraza pia message jonzo pe. Iwa do shukuria zandani zahani maraba menshi ezavili en tout cas toujours metsora jeza d'ailleurs kaule misi Johanza wando wake amwaman Johanza wando wake amaumoja ani ki politiki ki mahakama zanuguzonsi pia si Johanza wando wahanti dingosi emivurano maana dictature remivurano hani rongo itsongezao so shina maana kona parojo kama endelo yentika katatangania izo nakubaliani donc ikala dhimu ze kanzonsi pia wakubali wakanti wazima wahadisi hani mndu yafanyepa vere mwanyana ikala dhimu yezinu ikubali yishie marania un dirigeant doit écouter son peuple kalazimu yishie marania yishie wadzadze washemezao yishie kabano wandugwa kuzao ekaka jashinda yarishilia abukona ujoka maendeleo pe peuple kalazimu tena washinde wa interpele heli ya ladhimu wala wandu eka wala wandu kwa tuishia bese watahena msaada tena wonze na bekana washemeza bekana na mjemri saingi shatudoka bahi fulani lalawe ha fulani kartumtsaha no wakendongo ijuka constructive ambekana voilà sisi ngartao ndongo fulani na fulani na fulani zituranziani ngasine zifikira ngasine ushababe ojoshido tanziani zifikira ani wake vraiment vision à long terme et constructive c'est soka slogan bahi afika wandu pia wale monezi slogan yani hatafsiro ka wanadamu wonti emergency warumie emergency ya kweli itike slogan ya emergency wanu wa daula ya haki itike daula ya haki bahi shana wenda haruma zitendo mahadisi hili watuhundi hape warwaiti deheli afikana ikaladi mwandu wake example jingosi ya wana hatu wana ngongo wa huu wana ngongo lise awonge ikaladi riwaonese usomema ikaladi mrike exemplaire yemana bakana ikaladi mwandu jingosi watangania wantini vurana marhaba haizo ikaonduzoni mwaishia ni mwana mshahatu mzaza hatu madam Maliza izo kaondu yonesa yeye nguparo wanadamu wake harma amani nguparo wanadamu wake harma amani nguparo ze partizo mbili nguparo wa hii emergence wakena slogan ya kweli emergence ya haki nguparo wajau wa hii maandamano wa hii daula ya haki
wake na daula ya haki kaungwa itsahau yendo maswani yani wajiprepare ni daula nge washemeze esloga haizo haba nundo rikazo kifo mpango na singa jompara na mpango wa satena inshallah usikwasa tena wala mfaminkum